Pnawn da, a chroeso i sesiwn Ysgol Newyddiaduraeth y Cyfryngau a Diwylliant Prifysgol Caerdydd mewn partneriaeth â Senedd Cymru, yn rhan o Eisteddfod Amgen. Sian Morgan Lloyd yw'n enw i, ac rwy'n darlithio mewn Newyddiaduraeth a'r Cyfryngau ym Mhrifysgol Caerdydd. Rwy yma heddi i gyflwyno'r drafodaeth, ond mae'n bleser gen i ddweud mae pobl ifanc sydd yn gwneud yr holi, ac fe wna'i gyflwyno'r ddau a'n gwestai Betsan Powys yn y man. Ond cwpl o bethau pwysig i gyhoeddi cyn y cyflwyniadau. Cyfieithu ar y pryd. If you'd like simultaneous translation, then please click on the globe icon, which you can see at the bottom of your Zoom screen, and select English. You should then be able to hear a translator from Senedd Cymru. Hefyd, mae modd i chi ofyn cwestiynau, felly plis anfonwch yr hyn hoffech chi ofyn i Betsan gan ddefnyddio'r Q&A bwtwm hefyd ar waelod eich sgrin Zoom, ac rwy'n addo dewis rhai ar ddiwedd y sesiwn ar ôl i ni glywed gan y sgwrs rhwng y tri yma. Felly diolch yn fawr iawn i Betsan Powys am ymuno gyda ni heddi. Mae gan Betsan dros 30 mlynedd o brofiad yn gweithio fel newyddiadurwr, cyflwynydd a golygydd gyda'r BBC yng Nghymru ac yn Llundain hefyd. Ac ar ôl cyfnod weddol fyr, mae'n deg i ddweud, o fwynhau treulio amser gyda'i theulu, mae Betsan yn ôl ar y sgrin, a hi wrth gwrs yw wyneb newydd cyfres S4C Pawb a'i farn. Newydd raddio mae Llion Carbys gyda yn rhydedd dosbarth cyntaf mewn newyddiaduraeth a chyfathrebu o Brifysgol Caerdydd. Ar hyn o bryd, mae Llion yn gweithio fel ymchwilydd gyda phrosiect y Brifysgol sy'n dadansoddi sut mae datganoli yn cael ei hadrodd ar gan brif ddarlledwyr Prydain yng nghyd-destun cyhoeddiadau lockdown y Deyrnas Unedig. Mae diddordeb Llion mewn newyddiaduraeth yn hir sefydlog, ac mae wedi treulio'r blynyddoedd diwethaf yn cryfhau hynny trwy i astudiaethau a'i waith gyda chyfryngau myfyrwyr Prifysgol Caerdydd. A dyma gyflwyno Lois Campbell, aelod Senedd Ieuenctid Caerfyrddin a Dynefwr. Mae Lois yn 19 mlwydd oed a newydd orffen ei chyfnod yn Ysgol Gyfun Gymraeg Bro Myrddin. Mae ganddi ddiddordeb mawr ym maes newyddiaduraeth, ac mae'n gobeithio astudio newyddiaduraeth a Chymraeg gyda ni ym Mhrifysgol Caerdydd ym mis Medi. Croesi bysedd, Lois. Rydyn ni'n ddiolchgar iawn i'r ddau ohonoch chi am baratoi eich cwestiynau a'r y pynciau llosg sy'n bwysig i chi. Ac wrth gwrs, rydyn ni'n ddiolchgar i Betsan Powys am fod yn barod i ateb yr hyn sydd ar feddyliau'r cyw newyddiadurwyr yma. Felly ymlaen ar drafodaeth. Cofiwch anfon eich cwestiynau ato ni ac fe welai chi mewn rhyw hanner awr. Hwyl, diolch. Felly, i gychwyn, Betsan, ydy'r cyfryngau Prydeinig yn deall datganoli erbyn hyn? Wel, yna gwestiwn mawr i ddechrau'r sesiwn. Sdim rhwyddineb wrth fynd i fewn ni'n dechrau ar y brig gyda'r cwestiwn yna. Wel, mae nifer fawr o bethau wedi dod i'r amlwg, dwi'n meddwl, dros y cyfnod diwetha. Nifer o'n nhw yn bethau positif. Bob tro bod na bethau'n cael eu taflu allan o'r patrwm arferol, dyn nhw beth yn glanio cweit yn yr un lle, a dwi'n meddwl bod nifer fawr o'r rheini yn mynd i fod yn bethau gwerthfawr, yn bethau mae'n rhaid i gadw llygad arnyn nhw. Ond, gen i ddechrau gyda dau beth i ateb y cwestiwn yna. Un peth yw bod y cyfryngau Prydeinig, yn ogystal â phawb arall, wedi cael ei atgoffa bod datganoli yn bodoli. Mae modd byw gan anghofio'r peth. Mae bron ynghyd yn dydy. Bron o bod yn amlwg ynghyd, un o'r sefyllfaoedd hynny. A mae pawb wedi gweld y gwahaniaeth felly dros y misoedd diwetha. Hynny yw, naill i chi wedi trio gyrru o Loegr i Gymru a gweld arwyddion mawr ar y draffordd yn gweud, be aware, Welsh Covid policy ac yn y blaen, neu chi wedi cael eich stopio gan yr heddlu a chanfon yn ôl, a fe glywes i'n dyfyniad ardderchog gan o'r
oedd yn dweud mewn Newyddiaduraeth llwyr, but don't we run Wales as well? Hynny yw, mae'r atgoffad mawr na wedi bod, y ddelwedd o Mark Drakeford fel Prif Weinidog Cymru yn sefyll ger lectyn yng Nghymru gyda banner y Ddrai Goch ac yn y blaen a phenderfyniadau gwahanol. So mae hwnna wedi bod yn rhywbeth amlwg sydd wedi atgoffa'r cyfryngau Prydeinig yn ogystal â phawb arall. Ond y peth arall fyddwn ni wedi gweud yw'r hyn mae nhw wedi gweld, dwi'n ofni, falle, yn ogystal â rheini sydd yn ansicr am ddatganoli wedi gweld, yw bod yr ymateb yn anochel bron wedi bwydo falle i farn rhai, sef mae unig bwynt datganoli yw bod yn wahanol, a pwyntio'r bus at Linden, a bod beth mae Richard Wyn-Jones wrth yn galw'n prosiect amddiffynol, a dyna beth falle mae hwn wedi bwydo i'r ddelwedd honno gan y cyfryngau hynny. Mae unig bwrpas datganoli yw bod yn wahanol a bwydo'r prosiect amddiffynol. Mae'n nifer o beth eraill, ond falle mae dyna'r ddau beth pwysica sy'n golygu bod nhw ddim wedi gallu anwybyddu'r peth, ond ydyn nhw'n deall datganoli nawr na, sy'n ni ddim yn gweud bod ni wedi cyrraedd y man ardderchog hwnnw eto na. Wel, i grybwyll ar yr ail pwynt sydd yn un hynod o ddiddorol, mae fy ymchwil i wedi bod yn dangos mae prin iawn yw'r cyfeiriadau tuag at llywodraethau datganoledig, pwerau datganoledig. Wrth ystyried falle bod na sion nawr neu bod na barn cynyddol mae ond i fod yn wahanol yw brif swyddogaeth datganoli. Ydy hynny yn rhoi ragor o bwysau ar newyddiadurwyr i sicrhau bod nhw'n yn sicrhau bod datganoli yn cael ei hadrodd ar yn gywir, a dau, bod y cyhoedd yma yng Nghymru ac yr Alban a Gogledd Iwerddon, a hyd yn oed yn Lloegr, yn ymwybodol o bwysigrwydd datganoli. A dyna, wi'n meddwl, lle ti wedi rhoi dy fus arni, hynny yw dyna sy'n rhoi'r prif bwysau, achos os yw pobl, hynny yw ni sy'n pleidleisio, hynny yw pobl sy'n prynu papurau newydd a sy'n cyfrannu at sylwadau ar-lein a sy'n gwrando ar y radio ac yn y blaen yn gwylio'r newyddion nosweithiol. Os ydyn nhw'n dechrau teimlo'n anghyfforddus am nad ydyn nhw'n deall pethau, am nad yw newyddiadurwyr yn egluro iddyn nhw, wel dyna chi lle mae'r gwir bwysau'n dod. Ac yn y gorffennol, dwi'n meddwl, fe nes i wylio un o'r datganiadau oedd yn dod gan Boris Johnson a'i gyd weinidogion felly. Ac yn yr un sesiwn honno, pan oedd hi'n holl bwysig bod pobl yn deall y gwahaniaethau, achos oedd yn effeithio i bywydau nhw, oedd yn effeithio i hawl nhw i deithio, oedd yn effeithio i teulu nhw yng Nghymru yn yr Alban, pwy a wyr, falle bod nhw'n byw yn Lloegr. Fe ddefnyddiwyd England, our nation, Britain, a this country. Ac nhw gyd, a dyd y gwir yn golygu England. Ac mi oedd hynny'n anghywir. Hynny yw, mi oeddech chi'n camarwain pobl. Nawr, p'un oedd e'n fwriadol, neu p'un e blerwch, neu p'un a blynyddoedd o beidio cymryd o ddifri yr angen i sicrhau bod pobl yn deall y gwahaniaethau, dyna ddwedwyd. A dwi yn meddwl, mae un o'r effeithiau drafodon ni'n yr ateb cyntaf o newid pethau, yw bod awydd pobl i ddeall, achos bod nhw'n sylweddoli bod e yna, ac o ddifri, bod hwnna'n mynd i roi pwysau ychwanegol ar newyddiadurwyr i wneud yn siŵr bod nhw'n deall ac yn cyfleu. Gret, diolch. Wel, Betsan, y cwestiwn sydd y fi yw, wel, ni'n gwybod bod ffigurau gwylio Esblyrec a gwrando a radio yng Nghymru wedi disgyn ychydig dros y blynyddoedd diwethaf. A gyda pawb o'i farn ar ei newyddwydd, ydych chi'n meddwl bod e'n ei lwyddo i apelio at gynulleidfa newydd ac i ddenu mwy o bobl ifanc fel ni? Wel, dyna yw'r bwriad. Hynny yw, i ni fel tîm newydd sy'n ymhel â pawb a'i farn, ar ôl blynyddoedd yn nwylo dewi a'r tîm, fel fi wedi gweud sawl gwaith, oedd i sgidiau mawr ni deimlo'n llawer iawn yn fwy yn y bythefnos ola wrth i'r cyfnod ddod o paratoi. Ond i ni wedi dweud yn blaen o'r dechrau, mae y nod ni yw rhoi'r pwysles ar y pawb yn y pawb a'i farn. A mae hynny'n golygu gwaith caled. Hynny, mae'n hawdd dweud hynny, dan yr wyneb, os ych chi'n dweud pawb a'i farn, be chi'n golygu yw bod gyda chi gynhyrchydd, a thîm bach ifanc gyda llaw, bron yn ddieithriad ifanc, a'r cyfrifoldeb arnyn nhw felly i ffeindio lleisiau ac i gynhyrchu rhaglenni
sy'n mynd i apelio at drawstoriad eang o'r gynulleidfa a'i hannog nhw i wylio, i gymryd rhan yn y sgwrs ddigidol, i wylio nôl os nag ydyn nhw'n gwylio ar y pryd, ond i deimlo bod yna rhywbeth sy'n berthnasol iddyn nhw. Dyna'r her i ni wedi gosod ein hunain, ac ni'n gwybod bod hi'n andros o her, ond o osod her mor amlwg fel yna ar y dechrau, mae'n rhoi pwysau arno ni wedyn gobeithio i weithio'n galed a llwyddo yn y pen draw. Mae wedi goffod bod yn wahanol, y rhaglen hyd yma, oherwydd, Llion a Fyned wedi bod yn trafod Covid-19, hynny yw chewch i ddim cynulleidfa, chewch i ddim mynd i'r neuadd leol, chewch i ddim gwahodd pobl i ddod i holi'r cwestiynau hunain, felly mae wedi gorfod bod yn wahanol, ac o fideo am hynny, i ni wedi trio dweud wrth yn gilydd, wel, mewn gwirionedd, mae hwnna'n rhyddhau chi i drio pethau gwahanol, achos mae rhaid i chi. Felly, os di pobl yn mynd i wylio a gweud, na, sa'n siŵr am hwnna, neu gwybod be maen nhw'n trio wneud fanna, wel, gobeithio bydd yna rywfaint o faddeuant wrth styried, wel, maen nhw'n gorfod trio rhywbeth gwahanol. Ac os bydd yna bethau sy'n llwyddiannus, dwi'n meddwl newn ni fabwysiadu nhw yn yr hir dymor. Os nag nhw, iawn, newn ni adael iddyn nhw fynd. Ond mewn ffordd, mae'n gyfle i drio pethau gwahanol. Ydych chi sôn yn gyflym fyna bod pobl ifanc falle mynd i wylio ar clic neu ar y rhaglen sydd wedi recordio. Achos yn traddodiadol dyw bobl ifanc ddim yn gwylio teledu byw. Felly, sut ych chi'n credu mae modd perswadio nhw eu cyrraedd nhw i wylio teledu byw, yn enwedig nawr, gan bod chi'n ceisio cael pawb ei farn i apelio at y to newydd yma, sut ych chi'n mynd i ddenu nhw i wylio teledu byw? O chi'n iawn, a dwi'n dweud hynny, nid oherwydd ystadegau, ond oherwydd dwi'n byw efo dau ifanc sy'n 15 a 2 ar 15, a dydyn nhw jyst ddim yn gwylio lot o teledu byw. Dwi'n gweld bod y ddim yn ei harfer nhw, felly dwi fy hun yn gweld yr her honno. Ond mi fydde fe'n gred gallu darbwyllo, achos wedyn mae'r sgwrs ar yr awyr yn gallu bod gymaint llawnach. Hynny, os yw'r pobl yn gwneud sylwadau ar y pryd, a bod modd bwydo'r rheini i'r rhaglen, mae hynny'n gret, yn dydi? Hynny, os ydyn nhw'n gwylio wedyn, mi fyddwn ni hefyd wrth y modd a bod yn glir, a gobeithio mae un o'r ffyrdd fydde, enghraifft gyda chi gyfeiriad yr ail raglen, a dwy sydd wedi bod wedyn, dwi'n lot o ddewis, ond sy'n gyfeiriad yr ail raglen, wnaethon ni drafod o ddifri, y patrwm arferol efo rhywbeth fel pawb a'i farn ydy bod pawb y gynulleidfa yn cael rhannu barn gerbron yr rheini sy'n atebol. Mae garreg sylfaen y rhaglen. Wel, yn yr ail raglen, fe wnaethon ni dorri'r rheol honno. Hynny yw, mi oedd pawb oedd yn cymryd rhan yn bobl oedd yn rhannu barn, a doedd na neb yna mewn gwirionedd oedd yn atebol. A drafodon ni hynny o ddifri, achos o'n i'n ymwybodol bod ni'n cymryd cam pwysig fanna, ond pe bai chi wedi cynnwys pobl sy'n atebol, y gwir yw y bydden nhw wedi bod yn wyn, ac i raddau heledd wedi bod yn hun. Ac felly, mewn ymgais gwbl glir i ddweud wrth y gynulleidfa iau, ond hefyd i ddenu sylw'r gynulleidfa ymroddgar iawn a theyrngar iawn sy'n gwylio S4C yw ei drychwch ar hyn. Y sylw dwi wedi cael amlag gan bobl yw mae dim ond pobl o dras di neu asiaidd neu o gefndir ethnig tu hwnt i ni, y gyflwynydd gwyn felly, oedd yn y rhaglen. Oedden nhw'n ifanc gan fwyaf. A'r sylw dwi wedi cael yw, waw, oedd gan bawb rhywbeth i ddweud. Mi oedd pawb yn gallu wedio mewn Cymraeg coeth, ac ddylen ni ddim dweud waw, ddylen ni, achos pam ddylen ni syni bod yna lond stiwdio yna o bobl ifanc oedd yn medru trafod yn y Gymraeg. Ond i ni, benderfynwn ni bod trio cael y waw yna gan ei gynulleidfa yn bwysicach na stico at y craidd traddodiadol o gael pobl yno oedd yn atebol. Dwi ddim yn gweud newn ni na bob tro. Dwi'n meddwl bod hi'n hanfod y rhaglen bod yna rywun yna sy'n atebol a sy'n ffordd ateb y cwestiynau. Ond fe drio ni bethau wahanol, ac fe drio ni dorri'r rheolau bob hyn a hyn, ac fe newn ni sicrhau bod ni yn adlewyrchu barn pawb yn y rhaglenni, ac nad jyst pobl hŷn, pobl atebol, pobl sydd eisiau dod allan gyda'r nos i fod yn rhan o'r rhaglen y byddwch chi'n ei ni weld. Ond i ni'n ymwybodol, loes, bod ni'n gosod targed eitha anodd i hynny. Gan bod ni ar y trywydd o bobl ifanc, fel chi'n gwybod am y tro cyntaf, mae'r oed pleidleisio wedi gostwng i 16. Pwy chi'n credu sy'n gyfrifol am wneud yn siŵr bod pobl ifanc yn deall y drefn ar gyfer etholiad 2021? Dwi'n edrych draw fan hyn, achos fi wedi bod yn gwneud gwaith papur heddiw,
A dyma un o'r pethau sydd gen i yn fy un-tre i wneud, sef, mae hwn wedi cyrraedd yn amlwg gyda hwn, sef y ffurflen i weid pwy sy'n byw yn y tŷ, pwy sy'n hawl i bleidleisio ac yn y blaen. A ydych chi'n 40 i 1 ar 15 oed neu ddinesydd tramor, mae'r gyfraith yng Nghymru newydd ac yn y blaen. So mae hwnna yn cyrraedd nawr yn dydi ac yn mynd i fod ar flaenau meddyliau pobl. Wel, un ni'n ôl gyda cwestiwn tebyg am hynny, sef sut i chi'n derbwyllo pobl ifanc sydd â diddordeb mewn gwleidyddiaeth, hyd yn oed os mae eg fach yw e, hyd yn oed os mae eg fawr yw e. Bydd yna bethau am eu bywydau nhw, maen nhw'n teimlo i'r byw ac eisiau rhannu ac eisiau deall pwy sy'n chyfrifoldeb, eisiau gweiddi o'r to, ac bydd amryw o bobl ifanc fel chithau sydd â diddordeb mewn gwleidyddiaeth seneddol, ynddo fe? Hynny yw, mae'r ddau beth yn bwydo tu ar un lle. Chi ddim anwybyddu pobl, os chi'n anwybyddu pobl, maen nhw'n colli diddordeb, felly mae'n rhaid siarad, mae'n rhaid i bobl ifanc deimlo bod nhw'n rhan o'r sgwrs. A dwi yn meddwl bod gyda ni Senedd sydd yn trio gwneud hynny, sydd wedi bod yn reit flaengar, yn feddylgar, yn trio agor y drysau i sicrhau bod yna ddiddordeb gan bobl ifanc. Mae pobl ifanc yn mynd i deimlo'r un rhwystredigaethau gyda llaw a phobl hŷn gyda yr cyfle i gwybodaeth, gyda pobl yn awyddus sy'n cael ei cymryd rhan yn hyn llall ag arall. Yr un hen bobl ifanc sy'n cymryd rhan yn hyn llall ag arall. Ond dyw hynny ddim yn wahanol gyda llaw i bobl hŷn. Yr un hen wynebau sy'n troi. Mae'n her, ond yr unig ffordd yw yn un peth bod y drysau'r agor efo pobl yn gwybod beth sy'n cael ei drafod a phwy sy'n gyfrifol am beth, ni'n ôl gyda'r atebion cyntaf. A'r ail beth yw bod pobl ifanc yn teimlo os ydyn nhw'n dweud rhywbeth bod eu llais nhw'n cael ei glywed. Mae hynny gyda chyflwyno'r bleidles i bobl o 1 ar 15 yn mynd, fydd na ddim esgus bellach, os ych chi'n 1 ar 15, 2 ar 15 ac yn cwyno am rhywbeth fel pobl hŷn ac yn gweud, wel, nes ti bleidleisio naddo? Wel, fi'n ofni bod yr un cyfrifoldeb wedyn ar sgwyddau pobl iau, ynddo fe? A bydd hi'n ddiddorol gweld faint o bobl iau sy'n gwybod bod nhw'n gallu bleidleisio, sy'n defnyddio'r bleidles, sy'n rhan o'r ymgyrchu ac yn y blaen sy'n cael ei glywed, ac fydd y gyfrifoldeb honno wedyn ar ddarlledwyr a newyddiadurwyr i wneud yn siŵr bod i darlledu nhw yn cynnwys y lleisiau hynny. Dwi'n meddwl bydden nhw'n falch iawn o gael y cyfle. Hynny yw, fel rhywun sydd, fel Sian yn gweud, 10 mlynedd ar 20 o fod yn edrych ar etholiadau ac yn trio cyfleu beth yw'r negeseuon pwysig. Pan mae yna gyfle newydd a chynulleidfa newydd a lleisiau newydd, bydden ni'n rhagweld, bydd yna awydd mawr i wneud yn siŵr bod nhw'n cael eu clywed. Ac falle mae drwy rhoi pytiau ar-lein yn y mannau lle mae pobl ifanc a diddordeb, ond gobeithio bod rheini'n arwen wedyn i dynnu pobl at y brif ffrwd. Dwi'n teimlo fel pawb a'i farn hefyd. Dyn ni wedi bod yn rhoi pytiau o flaen llaw ar Twitter ac ar Facebook ac ar Instagram a trio denu pobl ac yn y blaen. Ond dwi'n gobeithio bod hwnna'n arwain pobl i wylio'r brif ffrwd hefyd, achos fi'n credu bydd y peidio gwneud yn nawddoglyd. Wedyn, dyna fydd yr her, fi'n credu, yw agor y drysau. Jyst i grybwyll ynglyn â'r gyfrifoldeb sydd ar newyddiadurwyr a darlledwyr i sicrhau bod y gwybodaeth yn gywir ac bod yna gynrychiolaeth deilwng i bobl o adrannau gwahanol, o hiloedd gwahanol, o gefndiroedd gwahanol. Pa mor anodd yw'r uchelgais yna wrth ystyried y tirlun cyfredol, hynny yw bod yna llwyth o doriadau ar draws gwasanaethau newyddion, ar draws y BBC fel y dylledwr gwasanaeth cyhoeddus yng Nghymru. Pa mor yfudus yw'r cyflwr presennol yma ynglyn â newyddiaduraeth yng Nghymru? Os yn ni'n gofidio na rŵ, mae rai fi weid. Hynny, ni gyd yn gallu gweld bod y darlun yn economaidd, yn gymdeithasol, yn wleidyddol, yn un bregus iawn ar hyn o bryd, ac ni gyd wedi gweld y penawdau bob nos lle mae'n sôn am doriadau ac nid yn unig mewn ffatrioedd, ond fel ych chi'n gweud, ymhlith newyddiadurwyr. Hynny, mae'r newyddion o safbwynt newyddiaduraeth bapur newydd, eisoes wedi bod yn ergyd wirioneddol yma yng Nghymru, ac eisoes ni gyd yn ymwybodol bod e ddim yn sector cryf o gwbl. Hynny, fi'n dal i ddweud, pan yw pobl yn mynd i deithio i'r Alban, maen nhw'n cael syndod wirioneddol o sylweddoli cryfder y sector yn yr Alban, a mae'n gwawrio'r bobl, fi'n gweld, reit, wel, mae hyn yn ei bach mwy o sens pan bod pobl yn deall bach yn well, a bod y straeon, bod y penawdau wahanol, papurau wahanol ac yn y blaen. Dos gyda ni ddim o hynny'n Nghymru nawr,
A pan ych chi'n ystyried bod yna doriadau yn mynd i ddod, be mae toriadau yn golygu yw llai amser gen y rheini sy'n na, be mae llai amser gen y rheini sy'n na'n golygu yw bod chi'n dibynnu ar gopi yn dod yn ganolog ac yn y blaen. Ac i ni'n gwybod, os ga i ddweud hefyd, yn weddol glir bod yna lywodraeth yn San Steffan sydd yn amheus o, yn reddfol amheus o unrhyw beth allan o'r canol. Hynny, dydy nhw'n cuddio hynny, dydy hynny ddim yn rhywbeth dadleuol i'w ddweud, ond ni wedi gweld bod Dominic Cummings eisiau edrych ar y system o wasanaeth sifil, felly yn y system lywodraethu, a mynd i'r afel a honno. Ni'n gwybod bod yna amheus o'i i meincio cefn nhw eu hunain, hynny yw allan o'r canol. Yr un peth yn wir am Newyddiaduraeth, am y lobby, mae yna ymgais wedi bod i ymwneud yn wahanol hefo'r lobby, hynny yw dweud, newn ni siarad yn uniongyrchol gyda'r bobl, diolch yn fawr, ni ddim o'ch angen chi. Wel, efo'r darlun hwnnw hefyd yn San Steffan, yn ogystal â toriadau yma yng Nghymru ac ar draws y Deyrnas Gyfunol, mae hwnna'n ddarlun peryg iawn, yn dydi? A y cyfan allwch chi wneud yw gweithio orau allwch chi gyda'r staff sydd gyda chi i anelu ymystreion iawn ar y dyddiau iawn a rhoi'ch gorau i'w cyfleu nhw gyda'r cryfder mwyaf posib. Mae rhaid cydweithio, mae just rhaid. Hynny yw, mae rhaid gweld pwy sy'n na a peidio dyblu a threblu ac yn y blaen. Mae rhaid wneud yn fawr o'r deunydd sy'n na. Mae hwnna beth callu wneud beth bynnag. Ond os oes yna stori gref bod hi'n cael ei rhannu ac yn y blaen. Ond mae hynna i gyd yn mynd yn groes chi'n gwybod, fel dau ifanc sydd y diddordeb mewn Newyddiaduraeth. Rhan o gryfder y newyddiadurwyr gorau yw'r awydd na pa mae'r stori gyda nhw, i'w chadw nhw yn dyfe, chymod, a pheidio rhannu hi tan bod rhaid. So mae yna heriau enfawr i ddod, a dwi yn gofidio, a fi'n siŵr mae'n i ddir yn gyd. Wel, i ymelaethu'r pwynt na ynglyn â ffurf fwy arbenigol o Newyddiaduraeth. Os dyn ni'n edrych yn hanesyddol, pa mae toriadau wedi bod i diwydiannau newyddiadurol, yn enwedig yng ngwledydd y gorllewin, y meysydd arbenigol y Newyddiaduraeth sy'n dueddol o fod ar golled mwyaf. O safbwynt hynny, ac wrth gwrs fel cyflwynydd newydd pawb a'i farn, ydych chi'n poeni bydd cynnwys Cymraeg yn dioddef yn benodol yn sgil y toriadau ac yn sgil cyflwr y diwydiant yma yng Nghymru? Wel, dwi yn meddwl bydd cynnwys Cymraeg yn dioddau. Hynny fi'n credu bod y Gymraeg yn gyffredinol yn mynd i dioddau. Chymod, drwy cyfnod Covid-19, oedd yna bethau'n eich taro chi o ddydd i ddydd. A chi'n meddwl, o'n i'n di meddwl am na, ac o'ch chi'n siarad gyda rhywun, ac o'n nhw'n egluro rhywbeth o ddigwydd iddyn nhw, a chi'n meddwl, nath hynny ma'n haro i'ch chwaith. Ond un o'r pethau fi'n credu sydd wedi ymgryfhau dros y cyfnod yw sylweddoliad o ran y cyfryngau, ond o ran addysg, o ran arfer o ddydd i ddydd y bydd y Gymraeg yn wynebu her. Dwi'n gwybod bod Comisiynydd y Gymraeg yn dweud hynny yn ddigon plaen. Ond dwi'n meddwl bod rhaid ni feddwl eitha rhyngwladol. Hynny yw, un peth arall sydd wedi fynharo i, allan ni wedi sôn am hwn yn yr ateb cyntaf un olwg. Ond be mae Covid-19 wedi wneud hefyd yw'n hatgoffa'n ni o pa mor fregus yr un olwg yw ffiniau, yn dyfe. Hynny yw, mi oedd e'n taro pawb, dim ond ble o'n nhw, iawn, yn waith mor llai llefydd nag eraill, a yn waith o ran oedran nag eraill, a nifer o bethau. Ond, doedd e ddim yn parchu ffiniau. A dwi'n credu bod un beth diddorol fyddai i'w drafod, falle i Newyddiadurwyr Cymru dros y misoedd nesaf, yw ar yr un olwg gallech chi ddweud bod y ffaith bod rhywun fel Mark Drakeford wedi ymddangos mor wahanol i Boris Johnson, a llechwyd yr un peth am Nicola Sturgeon, hynny yw lle roedd yn eitha difrifol, yn ei ffordd, ac yn ei ffordd o drafod y mater ac yn gyfrifol felly. Wedyn oedd gyda chi Boris Johnson yn wahanol iawn, yn reddfol eto, wahanol, chymod, yn nifer o sloganau ac yn y blaen, yn fwy bywiog falle wedych chi, ond chymod yn fwy gwamal hefyd. Iawn, allech chi ddweud felly bod y ffin yna, bod clawdd offa wedi dod yn fwy amlwg yn hynny. Ond allech chi ddweud hefyd efo ffin mor allweddol i fywyd Cymru, a gyda gymaint o bobl, fel ni'n gwybod, yn byw mor agos at y ffin, chymod o fewn hanner awr i'r ffin yna. Mae hefyd wedi dangos, chymod, ynyddiau rhyngwladol, pethau fel Covid-19, be mae'r ffin yna wir yn olygu. Felly yn y drafodaeth ar annibyniaeth yn y dyfodol a mwy o ddatganoli ag yn y blaen, wel, fi'n credu bod hwnna'n rhan o'r drafodaeth. Felly ydw, dwi yn becso am y Gymraeg. Dwi'n credu
fydde unrhyw un sy'n siarad Cymraeg ac yn becso'n ddyfodol y Gymraeg yn gofidio am yr effaith ddim jyst ar newyddiaduraeth. Ond dwi hefyd yn meddwl byddai'n adeg da i ni agor edrych lan ac edrych yn rhyngwladol a ddim jyst edrych drwy'r amser at San Steffan a'r Saesneg felly. Wel, fel person ifanc sydd â diddordeb yn y maes newyddiaduraeth a fel Llion hefyd, byddech chi yn awgrymu i bobl ifanc i fe mewn i'r maes? Achos ni'n gwybod bod e'n faes eitha heriol, byddech chi'n argymell i bobl felly mynd edrych am swydd yn y maes? Bydden, a bydden ni'n erfyn arnyn nhw i wneud, a dweud y gwir, unrhyw un sy'n ifanc a diddordeb yn y maes. Ond nid gwahoddiad sy'n gweud, hei, na chi fywyd gret yw e. Gwahoddiad yw e, ar hyn o bryd fi'n credu sy'n gweud, wel, ni'ch angen chi, achos mae'n mynd i fod yn hynod o heriol. Pam ffindodd rhywun yn eitha diweddar ac anfon ata i erthygl o'n i wedi sgwennu pan o'n i yn Ysgol Llanhari. Ac yn dweud beth o'n i eisiau wneud yn y blynyddoedd i ddod. Ac oedd gennau ddelwedd, o'n i na mewn sbectol hael, yn sefyll mewn maes awyr, achos o'n i'n ohebydd rhyngwladol, yn croesawu pobl i'r rhaglen ac yn y blaen. Wel, iawn, ges i wneud rhywfaint o hynny, a dwi'n gwerthfawrogi hynny'n fawr iawn, peth o'r atgofion mwyaf pwysig sydd gen i o'n yrfa dwi'n credu. Ond, genewch chi wynebu'r gwirionedd hefyd, mae dros y 10 mlynedd ar hugain, dyw pethau ddim wedi mynd yn haws. Maen nhw wedi mynd yn anos, ond wedyn mae llwyth o ddrysau wedi agor hefyd. Hynny, sy'n ni ddim yn dymuno cae fydden ni y drysau agorodd gyda'r we a gyda'r rhyngrwyd ac yn y blaen. Wrth gwrs na fydden ni, mae'n beth cwbl bositif. Ond ydy mae wedi bod yn heriol, a mae denu pobl i wylio ac i wrando ac i ddarllen yn Gymraeg. Chi'n gwybod cystal a fi gymaint o her yw hynny. Ond felly, sy'n ni'n gweud lois wirioneddol, os oes yna bobl ifanc, a diddordeb yn nyfodol, sefydliadau, bywyd, sifil a chymdeithasol, pobl ifanc Cymru a thi hwnt, bendant ni angen iddyn nhw ymuno ar lwyfannau newyddiadurol a fydd i ddim yn rhwydd, a sa'n credu newch chi ffortiwn yn anffodus, ac yn anamal gewch chi sefyll mewn sbectol hael mewn maes awyr. Ond i fi, mae'n dal yn faes cwbl ddeniadol, a dwi wrth y modd bod tro bod rhywun yn cysylltu'n gweud lle gael gair, achos dwlen ni fynd i weithio i'r maes. Felly, ewch. Sori, Llion Cedi, mae'n iawn. Ar nodyn fwy personol o bosib, Betsan, beth ydych chi wedi gweld yn anodd yn ystod y cyfnod clo? A ydy seiliau cymdeithas wedi newid am beth? Wel, chymod beth, gen i wedi ambyti hynny ddechrau seiliau cymdeithas. Dwi'n gobeithio bod nhw yw'r ateb. Ond yn dal i ryw o fideo bod nhw ddim. Dwi'n gobeithio gna nhw. Dwi'n meddwl bod yna bethau mawr wedi newid. A allai weid yn llawr yng nghalon gymaint o bobl sydd wedi gweud am y pethau da sydd wedi digwydd. Mae'n bethau amlwg, y grwpiau WhatsApp yn y stryd, y ffaith bod pobl wedi bod yn ffeind i'w gilydd, y ffaith bod pobl wedi anelu helpu gilydd, a mae reddf gymdeithasol oedd i wneud pethau da. Wrth gwrs bydde rhywun yn dymuno gweld hynny yn parhau. Dwi'n nabod yn cymdogion, do'n i ddim yn iawn cynt, nifer yn rhagor o gymdogion ac yn y blaen. Mi sy'n ni'n dymuno gweld pethau fel yn newid. A dwi'n fwy gobeithiol nag o'n i bod nhw'n mynd i, a dwi'n meddwl bydd cwmnïau mawr yn meddwl ddwywaith cyn mynd nôl i weithredu fel oedden nhw. Falle mater o raid ariannol, ond hei, falle bod hynny yn beth da. Felly dwi'n gobeithio bydd yna bethau byddwn ni'n mabwysiadu. Beth sy'n becso fi, be dwi wedi gweld yn anodd, a bod yn onest, dwi'n styried yn hun yn hynod lwcus, ond i adre beth bynnag, fel oedd Sian yn dweud, dwi wedi cael cyfnod yng nghwmni'r teulu, wel dwi wedi cael cyfnod nes byth yng nghwmni'r teulu, dwi wedi gallu bod na pan mae'r plant wedi bod adre ac yn y blaen, mae hynny wedi bod yn braf. Ydw, dwi wedi dysgu wneud pobi efo sirdoes, mae'n ngardd i'n edrych yn well na bydd i erioed, dwi wedi bod y ffawr ac neithiwr. Mae yna bethau da iawn wedi dod. Dwi'n berson nawr sy'n ar feic yn amlach, a do'n i ddim cynt. Ond, dwi wir yn becso am y genhedlaeth iau, ac eto dwi'n cyfadde mod i'n dweud hyn yn hunanol wrthoch chi'ch dau, oherwydd bod gen i ddau o blant sy'n 2 ar 15 a 15. Maen nhw wedi colli lot, maen nhw yn wynebu ansicrwydd dychrynllyd, nid yn unig ynglyn â arholiadau ac ysgol ac yn y blaen, ond ynglyn â pa fath o gymdeithas fydden nhw'n rhan ohoni, pa fath o farchnad swyddi fydden nhw'n rhan ohoni. Hynny, chi fel rhiant wedi bod yn ei hannog nhw i wneud hyn, llall ag arall, i feddwl am hyn, well ti baratoi y llall, ac o edrych nôl, y gwir diog yw bod ni wedi teimlo bod pethau'n weddol glir, gnad i hyn, a fyddi di'n oreit efo hynna ac yn y blaen. Chymod beth? Dyw e ddim. Mae hwnna wedi mynd dros nos. A ychwanegwch chi Brexit,
i'r gymysgedd ma ni'n ei thrafod, sy'n dod yn nes ac yn nes ac yn nes, yna mae'r ansicrwydd yn tyfu fwy. Ond dwi'n trio gweud wrthyn nhw, drychwch, marathon yw bywyd, nid sprint. Daliwch chi fod y diddordeb, daliwch chi ddarllen pethau, daliwch chi wneud eich gorau, daliwch chi feddwl o ddifri beth i chi moyn wneud efo bywyd. Achos ar un olwg, maen nhw wedi cael gweld bod na ddim sicrwydd i gael. Chymod, no certainties in life, yn dyfa, mae hynna wedi bod yn gwbl glir iddyn nhw. Felly falle bod hynny beth da, ond fi'n cydnabod dwi yn becso, a mae e'n neud fi ddeffro'n y nos. Mae hwnna yn rhywbeth sy'n neud i fi i boeni, a dwi ddim yn gwybod sut i'w cynghori nhw. A felly mae gennau bach mawr i'r genhedlaeth hon sy'n dod, achos wy'n gallu gweld yr heriau maen nhw'n wynebu, a hyd yn hyn, fi'n gweld pobl ifanc yn gwneud hynny gyda dycnwch a dewrder, achos a mae yna ddioddefaint mawr hefyd, ni wynebu ffeithiau, mae'r genedlaeth ifanc yn mynd i golli yn arw allan o hyn. Eto, dyma ni'n adrodd chi wedi colli herwydd hyn yn y farchnad 2, chi wedi colli hyn yn y farchnad grantiau myfyrwyr, nawr chi'n colli gymaint mwy eto. Felly, yn y cyd-ymdeimlad, mae yna awydd i weid wrth bobl ifanc, parhewch ar dycnwg a creuwch chi y dyfodol newydd yma, achos mae yna gyfle, yn dos e, fi'n credu. Bendant, diolch Betsan. Oedd ti eisiau cyfeirio nôl at y gwestiwn di'n gynharach, Lois? Jyst yn sôn o'n i, pam o'ch chi'n sôn am gyrfa fewn y newyddiaduraeth. Sut mae i fynd i lwyddo yn yr hinsawdd sydd ohoni yn y byd modern yna? Na gwestiwn da. Siwr di fod yn newyddiadurwr llwyddiannus yn yr hinsawdd modern sydd ohoni. Dwi'n meddwl, beth am siarad te o brofiad rhai blynyddoedd yn ôl, ond o fod yn cyfweld ac yn dymuno cael pobl ifanc wych yn trio am swyddi er mwyn cael yn un efo'r tîm. Dwi'n meddwl felly yma gweddi yn bositif ac yn gyffredinol, mae sefydliadau yn mynd i fod yn chwilio am bobl ifanc sydd yn llawn syniadau, sydd yn llawn awydd a brwdfrydedd i fod yn gofyn cwestiynau ac yn chwilio am ffyrdd newydd o wneud pethau. Ni'n siarad am hynny gymaint ar hyd y blynyddoedd. Faint o gyfarfodydd fi wedi bod yn nhw lle ni'n trafod sut mae'n wneud hyn yn wahanol, beth yn newydd allan ni ddod i fel hyn. Wel, y gwir yw eto o'r smonach ma, ni fydd yn rhaid, nid yn unig i newyddiadurwyr a sefydliadau felly, ond i sefydliadau sy'n trafod datganoli, i siopau, i ffatrioedd, i fanciau, i dipyn o bawb styried sut maen nhw'n mynd i wneud pethau'n wahanol. Ni'n clywed drwy'r amser i fynd nôl at Covid-19, dydy ddim drosodd, ni ddim wedi cael pen y mwdl arno fe. A dwi'n credu bod ni'n gweud weithiau, dwi'n darllen mewn papurau newydd, a dwi'n clywed yn cael ei ddweud, wrth gwrs mae hyn yn mynd i fod gyda ni am flynyddoedd i ddod, mae'n hawdd gweud y frawddeg. A wedyn chi'n darllen o ddifri a meddwl, be mae hynny'n golygu mae hyn yn mynd i fod gyda ni am flynyddoedd i ddod. Ond dwi ddim jyst yn golygu bod yn bywydau cymdeithasol ni'n mynd i fod yn wahanol am flynyddoedd i ddod, neu bod eich ymwneud chi gyda'ch yn fach o sydd rhieni hun sy'n byw ochr arall yr afon taf, sut mae hwnna'n mynd i fod yn wahanol, ond o ran natur pethau llawer mwy na hynny, mae pethau'n mynd i fod yn wahanol, a be mae hynny'n golygu. A mae'n codi ofn arnoch chi o ddifri, os chi'n eistedd lawr a dechrau rhestru, allwch chi wneud eich hunan o fideo'n arw. Ond o ymateb yn bositif i Lois, a dweud felly Lois, os wyt ti'n mynd i fynd efo syniadau ac ymroddiad i ffeindio ffyrdd gwahanol o wneud pethau, yna mae hwnna'n mynd i apelio. Ac os ni'n siarad yn benodol iawn ynglyn â newyddiaduraeth ac yn y blaen, un ple fydde gyda fi yw, wel, darllenwch a gwrandewch ac ymwnewch a gwiliwch a allwch chi, sy'n hawl gyda chi i droi trwy'n ac awgrymu bod pethau ddim yn cael ei wneud yn ddigon da, os na chi'n gwylio ac yn ymwneud ac yn gwrando nawr. Felly, gnewch hynny, a ddim jyst yn yr wythnos ola cyn mynd am gyfweliad, gnewch hynny drwy'r amser, a mae'n iawn i feirniadu. Yn gyffredinol, fi'n credu mae golygyddion yn fwy na pharod i weld pobl yn ymateb ac yn beirniadu, os oes yna ryw awydd o ffordd o syniad arall i wneud pethau, achos mae'n golygu bod pobl yn gwylio a gwrando ac yn darllen, a dyna be mae bob golygydd sy'n mofal unrhyw faes newyddiadurol eisiau wrth gwrs yw hynny. Felly, triwch weld y peth yn bositif, triwch fagu syniadau drwy'r amser, triwch nodi'r pethau sydd gyda chi ddweud, a pan bach cyfle chi'n dod i'w dweud nhw, wel, dwedwch nhw yn glir. Diolch.
Diolch yn fawr iawn i Llion ac i Lois am y cwestiynau difyr ac i Betsan am yr atebion hefyd. Atebion, dwi'n cytuno gyda llawer o'r hyn o Betsan yn dweud, a y bregaeth yna'n gyfarwydd i ni sydd yn addysgu meysydd pwnc yma i wryndo, i ddarllen, i wylio. Mae gyda ni rai cwestiynau sydd wedi dod gan y rhai ein cynulleidfa ni, ein cynulleidfa Zoom, felly aroswch gyda ni am rhyw 10 munud am ni, a allwn ni clywed beth sydd gyda chi ddweud am ambell i bwynt. Felly na i ddechrau, a fydd yr ymdrech i ddeall beth sydd wedi ddatganoli yn parhau tu hwnt i gyfnod Covid? Wel, fi'n deall beth sydd tu ôl y cwestiwn, a sy'n ni'n dychmygu beth bynnag mae sy'n tu ôl y cwestiwn yw gofid na fydd e, hynny yw unwaith nad yw Covid yn y penawdau eto, ac unwaith bod yr atgoffa yna a'r ffaith bod hi'n glir i wylwyr ac i wrandawyr, hang on, mae'n rhywbeth yn wahanol fan hyn, a dwi angen i ddeall achos mae'n effeithio bywydau pobl. Unwaith mae hwnnw'n rhyw fynd gyda'r trai, os nad yn diflannu'n llwyr, y gofid fydde bod y job o egluro yn mynd gyda'r trai. Wel, ni'n gwybod, ni'n ffindo hi'n hawdd i ddweud na alle ddim. Falle mae un peth i ddweud yw gyda Brexit yn dod, hynny yw, mae e'n golygu bydd y drafodaeth yn fyw o hyd, a bod hynny yn beth da. Hynny yw, mae datganoli mynd i fod yn rhan o'r drafodaeth ynglyn â lle mae Brexit yn mynd â ni. Mae'r ffaith bod yna etholiad yn dod. Flwyddyn nesaf, etholiad i ni yma yng Nghymru yn mynd i olygu eto bod yr angen i egluro yn mynd i fod yna. A fyddech chi sicr yn gobeithio bod yr awydd felly y tu hwnt i Gymru i egluro yn mynd i fod dipyn bach mwy byw. Ond mae'n gyfrifoldeb. Mae'n gyfrifoldeb fe ddyle fe fod yn cael ei wneud. Nid wneud ffafrynu, mae neb drwy egluro. Maen nhw'n gwneud i job. Ac felly mae hefyd am ni yn job i ni os nad ydy'n cael ei wneud yn ddigon da i ddweud hynny yn ddigon glir. Ac ar y nodyn yna, sut chi'n gweld Covid-19 yn effeithio ar ganlyniad etholiad Senedd Cymru? Diddorol. Hynny yw, a felly fod mewn sawl ffordd yn gallu, ond eto wy'n mynd nôl at y pwynt canolog yna. Hynny yw, dwi wedi siarad o 2 garfan o bobl, hynny, nifer yn fwy na sy'n ffitio'n dwt i ddwy, ond gadewch i ni jyst i'r pwrpas yma ddweud. Bod yn gyffredinol, dwi'n meddwl, fod pobl wedi ymateb yn weddol bositif i sŵn Mark Drakeford a'i lywodraeth o ddweud, hynny yw, mae eisiau ni atgoffa'n hyn, nath pawb mewn i lockdown gyda gilydd fel llywodraethau, a wnaethon nhw benderfyniadau tebyg iawn, yr un penderfyniadau. Ond dwi'n meddwl yn gyffredinol bod y sŵn yna, iawn mae'n llwydaidd. A fi wastad yn meddwl, mae Mark Drakeford i hun yw'r cyntaf i gydnabod nad yw e'n gymeriad lliwgar. Ond mae'r ffaith i bod wedi sefyll na gyda'r lectr na'r banner y Ddraig Goch o ganol Llywodraeth Cymru, nid y Senedd, felly yn o ganol cartref y Llywodraeth, ac wedi ymateb mor ddifrifol, mae sain wedi bod yn gwbl gyfrifol drwy'r cyfnod. Mewn cyfnod pan oedd pobl yn poeni, ond yn wirioneddol boeni am eu bywydau ac am eu swyddi. Bod hynny'n gyffredinol wedi cael ei dderbyn a'i groesawu pan oedd na yn Llundain sŵn gwahanol. Hynny yw, os ych chi'n meddwl Boris Johnson yn glown, os mae dyna'ch agwedd chi'n mynd i fod yn dal i feddwl hynny nawr. Mae'n debyg os nad mwy hynny, a'i fod e'n wamal, a'i fod e'n llawn sloganau. Fe alle hynny gael dylanwad y rai pobl wrth nhw bleidleisio i bod nhw'n meddwl bod y Llywodraeth wedi gwneud job dda. Ond, wrth i'r misoedd fynd yn ei blaenau, mae ail hanner fateb cyntaf'n dod i'r fei, sef nad jyst bod yn amddiffynol yw job Llywodraeth Cymru. Ac os ych chi'n dieddol o feddwl pan mae'n dod yn fater o bleidleisio, just beth yw pwynt pas datganoli, ond jyst bod yn amddiffynol o brosiect Cymru, a mae yna fyd mawr allan yna, mae eisiau bod yn bositif. Wel, nawr, mae yna gyfle i ba bynnag blaid sy'n mynd i ymateb yn bositif i'r heriau i ddod, a maen nhw mor enfawr. Mae'n anodd hyd yn oed i cyfleu nhw, dydy. Mae'r rhai sy'n mynd i chwarae hwnna'n iawn o gyfleu'r heriau yna a cynnig atebion positif, ymarferol, real, mae modd i bobl i deall. Dyma sut ni'n mynd i helpu Cymru allan o'r twll mae ynddo fe. Dyma'r syniadau ni'n meddwl sy'n mynd i weithio. Ni'n mynd i roi hyn a hyn o arian a ni'n mynd i dynnu'r arian o fanna. Ond mae'n gyfle iddyn nhw wneud argraff wedyn cyn yr etholiadau. Os ych chi'n mynd i ddal i sefyll yna a swnio yn ddifrifol,
a o hec ydyn ni mewn twll a ddim yn gallu troi hwnna yn ymateb positif, efo syniadau positif sydd ddim byd i wneud efo nhw draw fyna'n Llundain. Atebion i ni yma yng Nghymru, un problemau ni yng Nghymru, syniadau sy'n dod o rownd y byd i gyd, yna fyddech ar eich colled. So bydd hwnna'n yn eitha diddorol. A sgwn i fydd yn effeithio faint sy'n pleidleisio, a fydd y ffaith fel ni wedi trafod Llion a Lois y Fyned, bod yna ffaith bod pobl nawr yn ymwybodol, bod nhw wedi cael ei atgoffa o bwysigrwydd datganoli. Mae ots pwy sy'n llywodraethu, achos chi'n gwybod y penderfyniadau yma sydd wedi cael ei wneud dros y misoedd diwetha, ynglyn â'ch swyddi chi, faint i chi'n cael teithio, 5 milltir ac yn y blaen. Wel, chi wedi cael eich atgoffa, mae nhw oedd yn wneud y penderfyniadau. No, you visitors, don't England, don't rule Wales. O ie, ni wedi cael yn atgoffa, a fydd na fwy yn pleidleisio. Bydde rhywun yn gobeithio, bydde ar pwynt oedd Lois yn codi, sef bod pobl ifanc yn mynd i fod yn cael codi llais. Wel, faint ohonyn nhw fydd yn codi llais, ac ydyn nhw wedi tanio i fod yn rhan o'r bleidles. Bydde rhywun yn gobeithio hynny. A iawn, newn ni orffen gyda cwestiwn sydd ddim yn ymwneud â Covid, na gyda datganoli, o'n i bai bod chi eisiau ateb i felly, Betsan. Beth yw'r cyfweliad mwyaf cofiadwy i chi wedi wneud a pham? Nawr te, y cyfweliad mwyaf cofiadwy. Mae nhw'n nifer o'n nhw am resymau gwahanol, bydde rhaid fi weid. Falle mae'r un sydd wedi dod i'n meddwl i'n syth, a dyna'r ffordd onest i ateb, mae'n debyg, yn difer, yw cyfweliad gyda Tony Blair, oedd yn mynd lawr y lein i Llundain. Felly o'n i'n gwbl ymwybodol wrth wneud y cyfweliad yma yng Nghymru, bod na bwysau arnau achos oedd na aros am yr atebion pen arall yn Llundain. A'i atgoffa fe mewn cyfnod lle oedd e yn dod i Gymru i wafio ar bobl ac i chwifio i ddwylo pam gyda llaw nad oedd na neb wedi bod na tu allan i'r lle lle o'n i'n cyfweld. I atgoffa fe o wendidau'r llywodraeth dros y blynyddoedd a fi ac i fod yn galed arno fe ynglyn â heriau gwirioneddol oedd i lywodraethau yn wynebu. A'r llyfr hwnnw oedd wedi dweud i fod yn ddifeind iawn o'r Cymru tu ôl i ddrysau caeedig yn rhegi'r Cymru ac yn y blaen. Ac oedd rhaid dal i bwyso ac oedd yna bwysau amser. Dyna pryd i fi deimlo falle yn eitha unig achos oedd rhaid sefyll na ac oedd rhaid bod yn fileinig i gael atebion gan rywun oedd erbyn hynny mor braf yn y ffordd oedd e'n ateb ac llwyddo i gael yr un neu ddau ateb yna oedd mor allweddol a teimlo ac fe gerddodd e o'na a slamo'r drws a ches i byth gyfweliad gyda fe wedyn. Pan ddath Gordon Brown i Caerdydd, Gordon Brown yn cymryd drosodd, fe ddwedwyd nad o'n ni'n mynd i gael cyfweld bod rhaid i rywun arall wneud. Ond yn bersonol, os di hynny'n digwydd bob nawr ac yn y man, mae'n gallu bod yn fathodyn i chi gwisgo gyda peth balchder achos chi jyst yn teimlo, wel, mae'n amlwg bod fi wedi wneud yn job. Ond drwy ddweud hynny, sy'n ni'n gweud bod yna nifer o rai gwahanol iawn wedi bod fe nes i fwynhau yn yr ithrol a sydd i aros gyda fi'n y cwb. Da iawn a dal ati, diolch yn fawr iawn. Mae'r sesiwn yma yn cael ei recordio, felly diolch chi eto ein cynulleidfa a ymddeiriadau rhai sydd wedi gofyn cwestiwn a does dim amser gyda ni i holi Betsan. Ond mae'n amser ni yn dod i ben, ond cofiwch os ydych chi wedi mwynhau'r sesiwn, mae modd i bobl eraill i ailwylio. Felly rannwch y link a bydd ar wefan yr Eisteddfod. Mae'r diolch mwyaf yn mynd i'n pobl ifanc ni. Da iawn a diolch yn fawr iawn i chi am liwio sgwrs mor ddiddorol a diolch unwaith eto i Betsan Powys am fod yma heddi ac am ateb y cwestiynau yna. Felly diolch a hwyl fawr.